Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 1 yuli di psa de, dan Granlanti meki a keti koti gi iniwan sma di wani kon na Sranan kmopo fu tra kondre kon. Yu no abi fu aksi visum moro. Te yu e kon ini a kondre, a no sa de fu soso tu, bika yu sa mu pai san wi e kari wan entry fee, dati wani taki wan moni fu abra a drompu fu kon ini a kondre. A sa de 25 euro noso 25 Amerikan dala. Èn a sa abi na libiten, sobun a sa de geldig 90 dei. World Health Organization na wan fu den bigi orga di e luku gosonta fersi abra heri grontapu. A mun oktober den e taki na a mun fu san wi e kari borstkanker, sobun bobisiki. Ala yari den e meki muiti fu tan sori sma na tapu san kan psa nanga yu efu yu mag fu kisi a siki disi. A orga den e kari ensrefi Women United Suriname e yepi umasma na Sranan fu du ondrosuku biten fu luku efu yu abi noso efu yu kan abi a bobisiki disi di wi e kari borstkanker. Moni syatu gi Granlanti. Efu luku a moni fu du sani umantyeri fu a yari 2022 go miti 2023, wan moni fu 3 miljard SRD. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a syatu disi na a srefi leki 3,3 prosenti fu san wi e kari bruto binnenlands product. Den tori disi presidenti Chandrika Persat Santokhi tyari kon na fesi ini bigi oso fu kondre di a ben abi en taki di a verplikti fu hori ala yari, a taki di wi e kari a jaarrede, pe tori e taki fa a moni fu a kondre sa waka a yari dati. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.